Naimbag nga agsapa kada kayo amin kakabsat, adda tayo iti panawen ti panagdaydayaw, ket sakbay iti amin. Dawatek man kadagiti adda kabaelan na nang nangrunad para kadagiti kakabsat tayo nga makipagdaydayaw babaen iti online worship nga i-download tayo manipod ti Facebook page iti Central UMC. Daytoy liturgy tayo tapno no adda man mapadasan tayo a technical difficulty ket adda iti mangidalan wenno guide tayo iti entero nga panagdaydayaw tayo. Ket para kada kayo kakabsat nga makabael nga tumakder, dawatek nga rod nga tumakder tayo amin para iti awis ti panagdaydayaw. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko, anyan at anok mo, dayaw ken daeg ti kawes mo. Nabungon ka iti lawa nga kasla pagananay, inukrad mo dagiti langit a kasla tolda. Ket impasdek mo ti bukod mo a palasyo iti rabaw dagiti danom iti ngato. Aramatem dagiti ulep a kaslugan, dagiti payak ti angin na ti pagsakayam. Datayo amin. Aramatem dagiti angin na akas babuunam, ken dagiti gulyayab nga apoy akas adipen. Agtultuloy tayo iti panagdaydayaw tayo. Kantaen tayo iti panglukat nga himno, Nagan ni Jesus. Jesus alwagan, isulat ipagbiagan, kaisut mangisalakan, kadataya kadaksan, naganan natanong, ditulubong kamang Jesus na manupod, nagan ni Jesus maala, akabala nalagda, o kararwati ritemo, lukagem pumala, natanong, dito'y lubong kamangkong, naganang natanong, ni Jesus sa manubong. Nagan ni Jesus dayawen, isut man nakabaling, timulo ka na itanem,
kayat na laeng nagananatanong. Dito'y lubong kamangko nagananatanong ni Jesus sa manubon. Napateg na nga Jesus, pagragwen na to'y puso, tal na kadatay maada, no datay aklunen na, nagananatanong. Ito'y lubong kamangko nagananatanong ni Jesus sa manubon. Amen. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor a Diyos, amami ay langitan. Idaydayaw da ka, iti di bambubus nga ayat mo, ken kinamanagparabor mo kadagiti bibiyag mi, itinapalabas manen alawas. Ket agyaman kami o apo, tabinangon na kami manen ita nga agsapa, ken indikan na kam iti salon at ken pigsa. Tanabalinan mi manen ti umay agdayaw ken agrukbab ken ka. Babaen ka dayti nga panagtitipon mi o apo, ti daytoy akanito. Adda kami man iti na dumaduma nga disu. Adda man dagiti kaadwan kadagiti bukod da pagtataengan. Sinanama ken sitatalik kami o apo nga sika iti mangtulong kada kami nga manglasat iti anyaman nga panubok wenno peggad nga sumangbay kada kami iti masangwanan mi manen nga lawas. Ket kadaytoy nga kanito o apo dawaten mi nga sika kuma iti mangidalan kada kami. Nang nanguro na ti Espiritu Santo nga isukuma iti mangibabaet kada kami bayat iti ingkam panagdengeg kadagiti napateg nga sasaum. Kastamit o apo idaw dawat mi nga bendisyon ng kumati anak mo nga mangiburay iti mensahem kada kami ita nga bigat. Pakawanen na kami o apo kadagiti aduuni nga nagkurkurangan mi ken nagbasbasulan mi iti padam mi a tao nang nanguro na iti sangwanam. Dagitoy dagiti talek dawat ken pagyaman mi, babaen iti napateg unay anagan ni Hesukristo, nga isu iti nangisuro, iti kararag nga kunami. Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagaryam, maaramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamot dito'y daga. Ited mo kadakam, ita titaraon mi, ti inaldaw, ket pakawanen na kami, kadagiti basbasul mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami. Kiti na kami iyeg iti panakasulisog, dudiket ilisi na kami ti dakes. Takukwam ti pagaryam, ti panakabalin, ken ti gloria ngagnanayon. Amen. Denggem mo apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Palagipan na tayo tinasantuan asurat, manipod iti umuna asurat ni Juan. Nukuna tayo nga awan basol tayo iti Diyos, alilawen tayo ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng iti kinapudno kada tayo. Ngemno ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Nukuna tayo aditay nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbud ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Ngarod, daytoy akanito, iti naulimek, apa nagkonfessar.
Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo ti adda kabailan na. Ngagparintumeng kadagiti pagparintumengan nga adda kadagiti sangwanan ti tugtugaw tayo kabayatan tin tayo pa nagkumpisar ket mabalin na nga aramiden. Kasabay wenno kagiddan daytoy iti naulimek wenno nalinaay pa nagtuktukar iti organista tayo. Iebkas tayo, ikumpisar tayo ken Apo dagiti pagkurkurangan tayo. Agkararag tayo. Managparaburok kinayat launay a Diyos nga da sa dilangit. Pudno saan kami may kariken ka gapu kadagiti basbasol mi. Isungad da kami manen iti sangwanam ngagpakpakaasi a dumawdawat iti pamakawan mo. Pakawanin na kam kadi Apo. Ket dalusam ti kinarugit mi tapnon mayan nurot kami iti pagayatam. Surwan na kami magna iti linteg mo nga gayat ken ka. Kadagiti padami ken iti iglesia. Amen. Naimbag kinaragsak ngagsapa tayo manen kakabsat. Kastamat kanyak. Naimbag ngagsapa tayo amin kakabsat. Ayo agiyamanak. Pudno launay nga itin tayo panang daydayaw. Iti pudno nga ayat. Ken kastawat iti kaasi, parabor ni Apo, gapo iti biyag ken salon nga dakada tayo. Iti dayto nga agsapa. Isungat iti bubukal a pamilya, iti Central United Methodist Church, ken iti pamilya nito. Nang nangrona iti daytoy nga gimong ket kastalaunay tin kami panangkablaaw kada kayo. Ket no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa nga daditoy. Kastamet nga kabkablaawan tayo, dagiti kakabsat nga makipagmaymaysa kada tayo, numan pay at dada kadagiti pagtaenganda. Awan ti gundaway da nga umay, gapo taadda nga rod sursuruten tayo nga protokol. Kas kuma dagiti ni awan hampeng nga kompleto ti vaccination da ket at dag-check iti sangwanan di da makastrek. Kaya dagiti daduma ket talagang saan da nga palubusan nang nangro na dagiti addaan tataeng da. Lalakay wen nababakit niso nga addada kadagiti pagtaenganda. Ken dagiti daduma kakabsat amo tayo launay
nga adu kadakwada, iti addadalaeng kada iti pagtainganda, ta iti panawan, iti panagkwarantinda, kakabsat. Deta ti pudno, ken adu kada tayo, iti adda kastoy nga kasasaad na. No mampay kasta, adtoy kami, kakabsat, nga mangikarkararag kada kayo, nga sapay kumata dumteng to dya panawan, into naglaing kayo, ket agkakadwa tayon tumanen. Itiin tayo, panagrukbap, panagdaydayaw, gapo, ta inaalaw na ti IFTF, at least 30% capacity. Mabalinin kakabsat. Iso nga, or attendance tayo to, ti 150, ingga na ti 200, mabalinton. Iso nga, awisen da kayo ang aming kakabsat, nga mabalinin, no ket masurot tayo, iti pagayatan, iti gobyerno tayo, iti protokol. Iso nga namain mi, karkararag mi, nga dumteng to dya panawen, nga may kayuntot, agkakadwa tayo, gapo, tati parabor ni Apo, kababaan iti karkararag tayo, ket edingan nanto. Ken kastamat kayat ko, ngayon tayo pasangbayan kakabsat, dagiti gapo sa balipay nga luglugar, nga dakada tayo tata, malaksid, dagiti ni kakadwa tayon, ngaggapo jay Isabela pay, wenno ti sa balipay nga luglugar, Pangasinan, anyapay na kita. Adda dati kakabsat tayo, ngaggapo da, ijay kay Pombo United Methodist Church, ni kabsat nga Ariel, ni kabsat nga Ninette, at saka di anak da ni Angela. Mabalik kayo nga tumakter kabsat. Nagita da palakpakan tayo mga kakabsat na yan. Nagita. Itinagan ito'y nga gimong iti Ilocano, ken iti daytoy Central. Ket kastalaunay kakabsat nga silulakat ti puso, ti biag ken iti ruangan daytoy nga iglesia, nga pasangbayan da kayo, ken kablaawan da kayo iti naimbag nga bigat. Ket no sinupay siya sinupay dagiti kakabsat si kayo amin. Ayan nagita. Pasangbayan da kayo manen. Ket sapay kumata iti karkararag tayo, ket agtultuloy tayo nga nakaradkad. Gapu iti asiken parabor ni Apo nga ipaay na kada kayo. Kahit kulay nga ipakaamu, tagaya ba may sapay. Hintayo man kit nga kablaawan dagiti ko. Dagitoy kakabsat, dagiti ni agkasangay iti daytoy nga Domingo. Ket no anyan tuman, dagiti pagkurkurangan, ta saan mi amin nga mo no siya sinupay dagiti agkasangay, iti daytoy nga Domingo kas kumati kabsat nga telmalim nga into no umay nga 22. Iti daytoy nga bulan ket agkasangay, iso nga awan dita, iso nga si kayom amin nga agkasangay wenno dumteng. Iti aldaw, iti kalaysayo, iti daytoy nga gimong ket kablaawan da kayo. No kung natin English, happy birthday and happy wedding anniversary. Naimbag naragsak apan nagkasangay ken narambak nga aldaw iti kalaysayo. Isarsarunumi kakabsat, dagiti kidkid daw mi, ken kastamo ti karkararag mi, ni Apo Dios kuma, iti maaddakan kanayon kada kayo. Amen. Ken kastamat kayat ko nga ipakaamu kada tayo nga iti daytoy nga Domingo kakabsat ket rambakan tayo iti Domingo dagiti UMM, United Methodist Men. Manipod iti tawen nga 40 agpangato ket membro kayon iti UMM. Mabaling kadi nga tumakderam amin nga lalaki nga datoy nga iti edad na ket 40 pangato. Ni UMM gayam na ti kabsat ko. Palakpakan tayo so nakakabsat daytoy ngagsapa ket daytoy tinaysingsingan nga aldaw para kadakwada. Iso nga madamdama kakabsat nga UMM umay ket sangwanan agkanta tayo. Aden sagana ni kabsat nga Albio.
Para kadagiti tapno maamuan nyo kakabsat, mabaling kadi agtakder ni kabsat nga Albio, iso ti presidente ti UMM iti Central. Diyay likod. Yan. Ilocano pa lang dahi ta kakabsat, iso nga no di amo ni kabsat nga Albio, taga Isabela lang ata. Isong na tagpangulo, adato ni Manong Tony, iso na ti may kadwa nga pangulo. Dayay ni Manong Tony. Ayan. Vice President UMM tayo. Ayan. Okay. Agyaman kami, iti daytoy ngagsapa ket tayo rambakan nga rod iti aldaw wenno Domingo kadagiti United Methodist iso nga kakabsat. Iti napili tayo ngagsut agsarita kada tayo babaan. Daytoy nga naisingsingay nga aldaw ket awan sa bali. Iti Vice President National. Diyo pa amo aya kakabsat nga taga Ilocano timpuyog daytoy Executive Vice President of the United Methodist Men National ni Judge Edwin Larida. Ilocano patlaang daytoy kadwa tayo daytoy sa palakpakan tayo kakabsat. National. Iso nga daytoy iso natatate mangipaay kada tayo iti challenge o mensahe iti biyag. Iso nga giyaman tayo iti daytoy ngagsapa ket dinanggayan tayo dagitoy nga kakabsat. Nga isuda ti mangipang pangulo iti organisasyon iti United Methodist Men. Ken kastamet kayat ko nga ipakaamo tumadamdama kakabsat ket agkanta tayo. Ken dagitoy pay ti daduma nga kayat ko ipakaamo. Iti late Sunday inton umay nga Domingo. Addan tumanen tagapag pangaral tayo wenno addan to speaker tayo manen. Isu nga umay kayon to tayntay tarambakan iti late Sunday. Domingo dagiti laiko. Ken kastamat kayat kung ay pakaamo iti panang celebrar tayo kakabsat ti Memorial Sunday or tinatawag natin All Saints Day. Intan last Sunday ng October. That is 31. Tayo ti kinabigatan na November 1. Isong itatapay la ang kakabsat ket kayat kong ipakaamo kada kayo dagiti imununan nga inayayat tayo wenoy ayaten tayo ti biyag nga pimusayen. Tapnon ma-recognize tayo amin isoda ket iyawat yun to isubmit nyo dagiti nagnagan. Ni tatang, ni lolo, anyapay, ni lolo yo, uray amin. Uray ni Marcos, mabalin lata. Isubmit yo. Ngimno addan to met kawadwadan na ikabilyon to jay ladawan da. Ngimno awat ti ladawan na mayat latamet. Isubmit yo into no gawid ka madamdaman adda kay dagiti adadtoy isurat yo jay likod iti ni adda pagsuratan ni jay ibati yo lat yan ti lamisaan to ururin to ni manang Melinda. Sa tayo to ipublish. Taddanto aramidin tayo nga napinta sa panglaglagipan kadakwada. Deta ti kayat mi nga ipakaamo ken kastamat agyaman tayo manen iti adu. Kadagiti ni bumadbadang iti outreach program ti iglesia tayo. Iti daytoy nakapalabas nga Domingo kakabsat ket adda nang ipaay kada tayo uray man kunkuna tayo nga baset ngem dakkel a banag. Adda nang iyawat iti upat nga karton nga noodles, adda nang iyawat ti maysa nga karton, adda mangyawat to met iti kas. Ket daytoy ket isumanen iti tayo ururen tapnon daytoy nga Oktobre. Sakbay nga malpas ti Oktobre kabsat ket makaipadanon tayo manen iti ambag wenno tulong iti mission tayo di Rosario. Isu agyaman kami tan nagpintas launay kakabsat daytoy nga mission nga isu ti namnamain tayo nga ma-organize this coming February 2022. Addan tumanin anak iti Central. Daytoy iti
Rosario Mission tayo itata. Isungan yan yaman kakabsat, dagiti banbanag, when mabalinyo nga may tulong, may ambag. Ket silulukat, iti dakulap, iti outreach committee, nga daytoy iti pangipangpanguluan ni kabsat nga Marilo Salazar. Dat sanggasat pay, tahanda pay nga makaumay, ta medyo adapay lam amakdangim, dumteng to ya panawen, ngagkakadwa tayo, dito'y iglesia tayo. Daytoy laing ti kabsat, ti kayat ko nga may padamag kada kayo, kat intayo tultuloy, itintayo panagdaydayaw. Adda tayo kakabsat, iti panawen, iti panakaibasa, kadag iti paset na santon asurat, ket iti epistola ang maibasa, ket masarakan, iti surat ni San Pablo, paragat kadag iti Hebreo, iti maikalima a kapitulo, bersikulo umuna, agingga iti sangapulo, ket kastoy ti kunana. Mapilit itunggal kangatuan apadi kadagiti kailian na, ket matudingan nga agserbi iti Diyos, itinagan dagiti tattao, tapno idatag na dagiti sagsagot ken sakrifisyo, gapu kadagiti basbasol. Yan tangay taad damit pagkapuyan na, naanos kadagiti agaramid iti dakes, gaputa di daamu adakes ti araramiden da. Gaputa na kapoy, masapul amang ipaay kadagiti datdaton, saan laeng agapu kadagiti basbasol dagiti tattao, no diket gapumet iti basol na. Awan ti mangdutok iti bagina akangatuan apadi. Tilaeng Diyos ti makabalin kas iti panangdutok na ken ni Aaron. Kastamet asaan adinutukan ni Kristo ti bagina akangatuan apadi. Kinunanaket di ti Diyos ken kuana, sika ti anak ko, itangaal daw, nagbalinak nga amam. Kinunana pa iti sabali a paset, padi ka nga agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek a padi. Bayat iti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inyikis ken insangit na tinagkararag, ken nagdawat iti Diyos, ama kaisalakan ken kuana iti patay. Impangag ti Diyos, agsipud ta natulnog, ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos, nasursuro na ti agtulnog babaen kadagiti sinagaba na. Idi naaramid na ti panggep na, nagbalin a pakaisalakanan nga agnanayon dagiti agtulnog ken kuana. Ket dinutukan ti Diyos akangatuan apadi, akas ken ni Melkisedek. Agtakder tayo kakabsat. Iti pakaibasa o kay pagbasaran, iti ebanghelyo, iti daytoy ngagsapa, isu ti panangisurat ni San Marcos, iti kapitulo 10, manipod iti 35 nga bersikulo agenggan ti 45. Akastoy iti masarakan when mabasa tayo. Imasideg ken Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Ket kinunada, Maestro, adda kuma dawaten miken ka. Anya ti kayat yo nga ipaay ko kada kayo, sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma nga into nagtugaw ka iti trono medjay nadayag a pagariam. Makikatugaw kaminto ken ka, ti maysa iti makannawan mo, ken iti sabali iti makanigid mo, indawat da. Diyo amo ti dawdawaten nyo imbaga ni Jesus. Kabailan nyo kadi ngay naman iti kopa nga paginumak, kabailan nyo aya ang mabunyagan akas iti panakabunyag ko, when kabailan mi insong batda. Kinuna ni Jesus kadakwada, kabailan nyo ngay naman iti kopa a paginumak, ken mabunyagan akas iti panakabunyag ko. Nga mawan iti karbengak, amang pili no siya sinunto ti agtugaw iti makanawan ko, wenno iti makaniged ko. Ti Diyos, ti mangted kadagitoy kadagiti nakaisaganaan na. Nakapungtot dagiti 10 nga adalan kada Santiago ken Juan, idinadamag da daytoy.
Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti 10 ket 2 ket kinunana. Pag-amuyo kadagiti o dagiti na ibilang nga agturay kadagiti hentil, adipenda dagiti iturayanda. Ken dagiti pangulo da, adipenda met dagitoy nga agturay. Ngem saan kumakasta iti aramiden nyo? Iti ang tarigagay ngagpangulo masapul ngagserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga isu ti kangrunaan masapul nga isu ti adipen nyo. Tauray ti anak ti tao mo saan ngay may apagserbian no diket tapnon agserbi kenyawat na tibiyag na apang subbot kadagiti adu at tao. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Sa umot Diyos ti silaw ko, kendalan apag naa. Sa umot Diyos ti silaw ko, kendalan apag naa. Ket ita nga kanito, manggigan tayo nga ruti mensahe kada tayo ni Apo, babaen iti kanta nga ipaay kada tayo, babaen kinikabsat tayo nga Mark Aldwin Keddeng. Praise. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He has loosed the faithful lightning of his terrible sweet sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. I have seen him in the watchfire of 100 circling camps. They have builded him an altar of the evening dews and hymns. I can read his righteous sentence by the dim and flaring lamps. His day is marching on. He has sounded forth the trumpet that shall never call retreat. He is sifting out the hearts of all before his judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer him. Be jubilant, my faith. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
was born across the sea with a glory in his being that transfigures you and me. As he died to make us holy, let us live to make us free, while God is marching on and on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on, marching on. Wow. Kasla din makaangus. Kaya't ko kumamot nga abutin na yan. Kasi nga boses ta padpadasa ka. Agyaman tayo kakabsat. Iti nagpinaslaunay nga mensahe iti awi, iti kanta. Iday tanga saniwang agapo iti daytoy nga kabsat nga pinaraburan ni Apo. Puno launay kakabsat nga iti mensahe ket masapul nga endingan nga nalaeng. Kasla kumadayta, glory, glory, hallelujah. Glory to God. Ta iti daytoy nga kanito ket adda daytoy nga Pangulo, Vice President Executive, Vice President National UMM, awan sa Bali, dahito nga kabsat nga iso nga takder kadag iti sangwanan tayo. Kaya't kung ay pakaamumit kada kayo nga iso na iti judge iti Tagaytay City tata nga agdama. Tagaytay City, iso na iti judge tatayjay. Ti kayat ko laeng nga adda nga amwen tayo daytoy nga kabsat ket napudno nga anak ni Apo nga agserserbi ken Apo nga kadwa na iti sibubukal a pampamilya da. Kakabsat, intay yung orti isagana, iti puso ken rikna wenno ti laplapayag tayo. Ten tayo mangigan. Iti sasaon ni Apo babaan ti anak na awan sa Bali, Judge Edwin Larida Jr. Thank you, Pastor, for introducing me. Pintas siya kanta ni Maestro Mark under the accompaniment of Paul Belia. Praise God for that. Naimbaga bigat yu amin, ni Apo Diyos ti madayaw, iti worship service tayo, kada ito abigat, blended worship service. Ada kay toy, simbahan, nga madumet ti agbuybuya kailian tayo, online, live streaming, kadagiti pagtainganda, si ili tayo, ingana Amerika, kaya't na duma-duma pa yung nasyon. 20% sa ti allowed capacity ti simbahan tayo tatan, na downgrade tayo sa ti alert level 3.
So, adan sa requirement nga kailangan fully vaccinated. Agyaman nakiti gundaway pastor nga mausar manen iti Apo Dios tayo nga mangibilin iti mensahe na. Napalabas nga bulan ket syakmet ti preacher ito Ilocano service. And exactly a year ago, Oktobre met lang idi last year. Syakmet iti preacher kadaytoy bulan nga celebraren tayo ti Leyte month. Panawen pa'y gamin ti pandemya, dua tawenen saan pa'y nga imalis ni COVID. Ket agpaskwa tayo manin. Daytoy pandemya siguro iti rason, basit iti mabalin nga maimbitaran nga preacher or speaker. Of course, maliban kadagiti pa pastor tayo, tagamin, dagiti nataingan tayo, nga babalin kumamit nga maimbitaran nga preacher, kaya naka-lockdown da, iti pagtaingan da. Kasla kadagiti naganak kanyami, ni Papa, ni Mama, 2 years dan nga naka-lockdown, quarantine, jay Balaymi, jay San Jose del Monte, Bulacan. Iti sermon ko, idi napalabas sa tawen, ket kinunak, COVID or no COVID, we, lay people of our church, should therefore go in preaching the gospel. No saan tayo man kabaylan iti bibig or sarita tayo, mabalin met kadagiti aramid ken bibiyag tayo, we can preach the gospel. Kunang arjay Biblia, let our light so shine before men that they may see our good works, and in the process people will glorify our Father God in heaven. And one visible virtue in our actions that we could start or work on is kindness. Kindness. There is this everyday prayer we do in our national UMM group chat, and as Vice President of the national UMM, the assignment ko ket Tuesday. Mapansin siguro dagiti fellow officers ko nga iti prayer ko kanayon goes like this. We pray for your leading, Lord God, in our everyday lives, that we may show kindness to everyone. In that way, we do our little part in lighting up our own corner of this world, all to your honor and glory. This prayer has always reminded me to give way on the road as I drive my car, especially to crossing pedestrians. In talking to strangers, whether old or young, I always say po or opo as a sign of politeness. I always say thank you too. Maraming salamat po. Sapay tayo bagbagak dagitoy kanyayo. Saan nga ipanakkel ko? No diket paraan ko nga ipakita iti aglulupisanan nga ayat ti Apo Dios tayo ti biyag ko. This is my own little way of showing God's great love for me in our Lord and Savior, Jesus Christ, in spite of all the negativity we experience every day, these days. Unadang harod,
Dahil term da, toxic. Tibiyag tayo tatangarod kaya napaka-toxic. Muyo siguro na dyan issue ti Facebook niya. Nag-testify ni Frances Haugen ba yun? Top official of Facebook. Kaya timbaga ng US Senate, ti harmful effects ti Facebook and social media kadagiti tao, especially dagiti young people tayo. Social media has ruined relationships. Ito'y lang pagilyan tayo. Amuyumet, asideg ti eleksyonen, ti pagka-presidente, sari-saring away ang mapapamalas sa atin sa social media dahil lang sa mga manok natin na kandidato. Mga magkakaibigan, mga magkakamag-anak, nag-aaway sa social media, Facebook, dahil sa eleksyon. Agsubli tayo, iti topic tayo, kindness. Where is kindness here? No siya ti saludsuden da, no sino ti botos ko, bagaklatan, sagot ko, secret, tapos nakabisay. Joke. Kindness also exhibits respect. Kindness also exhibits respect. We should respect other people's opinions and choices. If there is nothing good we can say about people, better that we keep silent na lang. Better to shut up. I know you will agree with me that relationships are a lot far more important than elections. I know that this coming elections is also important for the future of our country. The least we can do is to vote according to our conscience and pray for the outcome. Leave the result to our Lord God, who, I believe, still holds our future. Di po ba? Leave it to God. God holds our future. A God of history, a God of past, present, and future. Amoy na jay kanta nga, He's got the whole world in His hands. He's got the whole world in His hands. He's got the wind and the rain in His hands. He's got a tiny little baby in His hands. He's got you and me in His hands. He's got the whole world in His hands. Okay? The world is in God's hands. He's got the COVID pandemic, the elections of our country, climate change, wars, name all the problems our world is beset today. God has all this figured out. God has all these problems figured out. Again, coming to our forthcoming elections, our lectionary last week and this week, diyan lang nabasa lang ni Pastor Tatay, J. Mark. Okay? Our lectionary last week and this week had so much to say about power and greatness, glory, honor. Our Lord Jesus had so much to say about these topics of power, greatness, honor, glory. Imbaga na kadayjay na baknang agpangpangulo ti komunidad, the rich young ruler. Idi agsaludsod, dato nga rich young ruler. Anya ti aramidek maestro, tapno maisalakan nak. Siyempre, naaramid na kano amin na yun, the Ten Commandments. Kuna ni Apo Diyos tayo, kuna ni Apo tayo Jesus, kanya na, ilakom amin isansanikwam, ket sumurot ka kanyak, follow me. Ited mo kadagiti na panglaw.
dagiti sansanikwam. And Jesus tells James and John, who ask him for favors of greatness in His coming kingdom. Medyo nabasa ni Pastor Tatay. Kaya agtugaw ti left and right, ni Apo tayo. Ijay kingdom na. Kuna sungbat ni Apo tayo, kani James and John. Any one of you who wants to be great, to be first, must be last, must be a servant of all. God's kingdom means making yourself last. If we want to be great in God's kingdom, then we must make ourselves last. Sacrifice, no? We sacrifice our self-interest for others. Nagrigatan niya. We sacrifice ourselves for others. How can that rich young ruler enter the kingdom of God when Jesus himself said, "It is easy even for a camel to enter the eye of the needle, than for the rich to enter the kingdom of God." Ngayon, insarunumet lang ni Apo tayo, Jesus. But with God, nothing is impossible. Narigat iti Christian discipleship. Narigat nga sumurot tayo iti Apo tayo, Jesus. Narigat. Ngem, but He Himself said, with God, nothing is impossible. There is nothing impossible in the realm of God's enormous grace and love. Maminsan pa'y agsubli tayo, iti pagsasaritaan tayo, tatay about kindness. For me, kindness is simply putting others' interests first, if we can, before ours. In closing, I leave this as challenge not only to our United Methodist men and our laity, but to everybody, young and old alike, to think of ways this coming week how we can put others' interests first before ourselves. Kasla kadayjay prayer ko, iti United Methodist men, show us, Lord God, lead us by the power of your Holy Spirit, to do even little acts of kindness in our own corner of this world. To be able to light up the dark corners of our world, let our light shine in our own corner of this world to your honor and glory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. God bless us. Agyaman kami, Judge Larida, iti pa nakangegme iti nabagasken na impapuswan nga mensahe ni Apo para kadatayo amin. Ket intayo nga rod manggegan iti naisingsingayan a kanta nga ipaay kadatayo iti United Methodist Men. Dagitay UMM kakabsat. Umay kay dito yan. Sangwan ang tagkantate ka, no? Napananate Pangulo tayon. Mga lakay tiim na riyoyod tayan taliko ta.
Yung mga tumayo po kanina, 40 years old and above, pagkakataon po natin ngayon na mag-practice dito sa harapan. Please join us. Ito lang po yung ating maiaalay sa ating Panginoon sa ganitong pagkakataon po. So may we call on, please get your hymnals, 378 po. Madali lang naman po. Amazing Grace po yung ating kakantahin. Naman po, pag po kayo maiiya, tayo-tayo lang naman nandito. At maaari po bang lahat ng UMM yan nandito sa unahan at maging nandiyan sa likod ay tumayo? Yung mga kalalakihan po, agtakder kayo man, kararag tayo.
Iting kami panangrambak iti Domingo dagitoy akalalakihan iti iglesia. Agyaman kami o Apo gapo kadakwada. Tapudno launay nga takderanda iti pamati ken kastamet o Dios no kasanuda nga pinanguluan iti pampamilyada akas iti panangipangulom kadakwada. Wen o Apo awan sa bali nga namnamain mi nga mangkuyog mangitakder iti pamilya no diket dagitoy nga kalalakian iti iglesia mi tapnon agserbida akas ihemplo wenno sarming iti pampamilyada wenno ti pamati iti tunggal maysa. Pudno launay nga dagitoy nga anak mo akas adigi iti pampamilya ken adigi met iti pamati iti iglesia. Isu nga itaw dawat mi iti parabor mo kaasim ken kastamat no kasanum isuna o Apo nga ramaten tapno nagserbi iti ubasan wenno ti iglesia nga kas maysa nga kalalakian ti iglesia. Agrangrang o Dios iti pudpudno nga lawag iti bibiyagda tapnon iti inda panangipanguluan iti organisasyon o Apo nga iso nga adda kadakwada ket makita nga kankanayon iti ni kaasim parabor ken kastamot ti ayat wenno dungom kadakwada. Wenno Apo talikmingarut ken ka dagitoy nga anak mo kabayatan ti inda panang ramrambak wenno iti panakipagmaymaysada iti aramid iti UMM ket sapay kuma takan kanayon mo nga pangunaan tapnon iti nyaman o Dios nga aksaw iti saksakada ket agturungto iti pagsayaatan iti biag ikatibker iti pamati ken kastamet ikararagsak wenno ikakalawan to iti pagariam. Sikangarod Apo iti maydayaw babaen kadagitoy nga anak mo itinagad ni Jesus. Amen at amen. Kabsat, dagitoy dagiti kalalakian ti iglesia tayo, palakpakan tayo isuda. Agyaman kami Apo. At datayon kakabsat, iti panawen ti panagyaman, ken awis iti panagdisipulo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton apagyaman, bayat amakan kanta ti himno. Aramaten tayo ti online banking, babaen iti bank account, iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Ket no awan iti kabaelan tayo nga mangidaton, babaen iti online banking, ket mabalin tayo nga urnungen dagiti sagsagot tayo, tapno maminpinsan nga maidaton, inton mabalinen ti aggumbong iti gagangay a panagdaydayaw. Kantaan tayo nga rod ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo, nga napauluan, parangrangin iti silaw. Ti ayat ti Diyos agranya kadatayo ket kayat naglawag tay akasilaw to'y daga parang silaw, ingat banger ti baybay, bareng no, intay maispan, kararwan na pukaw.
natranya, manipod ijay gloria, aglaylay ag sumiksipot, iti silaw jay iging, parang entay ti silaw, ingat banger ti baybay, bareng no intay maispa, kararuan na buka. Parang rangem kado kapsat, silaw mo apang lawan, tapno biyag na maalawpay, ti malmalmes jay taan. Parang entay ti silaw, ingat banger ti baybay, bareng no intay maispan, kararuan na puta. Nagkararag tayo. Iti kastoy akasasaad mi o Apo. Nga da kami iti tenga iti pandemya. Ngempud no launay nga iti panangalalwad mo. Iti tunggal maysa tapnon mabalinan mi manen ti umay ken kagdaydayaw. Ken iting kami panagdaydayaw wenno panagrukbab o Dios. Ket kasaruno na ito'y no kasanumi nga ipaay, iyawat, idaton iti biyag mi, akasmet dagiti adda kada kami. Nga kaskuma dagito'y karkarya sagsagot, apagkapulo nga isut, impaay mo, intalek mo kada kami. Agiyaman kami o Apo, ket sapay kuma. Tay ti bendisyon mo, kiti paay mo kadagitoy tapnon maaramat, iti addapay nga ikalalaway ti misyon iti iglesia. Kastamet o Apo dagitoy nga naayat ang mapagtalkan nga anak mo. Apudno launay nga impa, padas mo kadakwada, impariknam kadakwada. Iti pudpudno nga ayat parabor, salunat. Ken no kasano iti ayat, dunguna iti glaciam, ken iti aramid mo iso nga, iti imada, iti puso da, ken kastamit ti bulsada ket silulukat, tapnon ipaayda iti rumbeng iti glaciam. Agiyaman kami, ket sapay kumawa po, tay tibiyang pamilya, pagsapulan, ken no anyaman o Dios iti pagayatam kadakwada ket at addapay nga ipaay mo ipariknam kadakwada. Agyaman kami met kadagiti anak mo nga simmangbay iti panagkasangay ken aldaw iti kalaysada. Iti parabor ken bendisyon mo, asim ken ayat ipariknam kadi kadakwada. Kastamet wa pagyaman kami kadagiti anak mo nga pinaimbag mo dagiti sagsagubanat iti bagbagida. Pudno launa yo Apo, nga awanen iting kami panagyamanan, wenno awan iting kam panagtalkan. No dilay nga siksika babaan kadagiti agagas, ken kastamet o Apo, dagiti mangagas, nga isut impalak amo kadakwada tinaanay nga sirep. Agiyaman kami, tadadagitoy daduman nga anak mo ditoy nga pinaimbag mo. Agyaman kami met, dagiti gundaway nga inyawat mo kadagiti anak mo, nga agsubli damanen kadagiti pagsapulan da. Dagiti pagsapulan da lokal man da itoy,
wenno abroad man, namnamaen mi nga rod, iti kaadda makan kanayon kadakwada tapnon alwadan, iti inda panag-araramid, iti pagsapulan da. Ikarkararagan mi nga kanayon meto, Apo, dagiti anak mo, akasapulan da unay, iti panangpalaeng mo kadagiti sagsagubanet, iti bibiyag da. Tamumila unay nga si kalaeng, O Diyos, iti daan pan nakabalin nga nang runa kaysa anyaman nga sagsa o kaya amin nga gamot wenno agas si kalaeng, O Apo, iti kang runaan. Isu nga kanayon mi nga ikarkararagan dagiti kakabsat mi nga dada, O Dios, iti panawan, iti quarantine, babaan, iti kagaw, iti COVID. No siya sinuman isuda, itinagan ni Jesus. Itinagan ni Jesus sa man nakabalin. O Dios, ikatem kadakwada, dagit nanyaman, nga sagsagubanit, no dikot, sagidim, kuldingem, tapnon paimbagem isuda. Kastami to, Apo, dagiti adu nga daw dawat mi kidkid daw mi, kas kumadag iti agkasapulan, iti pagsapulan da, dagiti agis eskwela pay, o Apo, iti sirsirib da, dagiti anak mo, O Apo, nang nangrona no kasanumi nga sangwan manan, daytoy nga eleksyon, iti pagkapangulo, aging gana, O Dios, dagiti tugtugaw nga mabalin, nga mabakante. Isu nga ikanakam iti sirip tapnon iti kasta. Daytoy nga pagilyan nga isut pagigyanan mi. Makitan to, O Apo, nga adda Diyos nga umununa wenno mangipangpangulo, wenno mang patugaw iti pudpudno nga leader daytoy nga ilimi. Ken kastame to, Apo, daytoy nga iglesia amumi launay nga kasapulan min iti pudpudno wenno iti sabali manen ngagturay ng nangrona iti Central Conference. Mabalin minto, no Apo, iti election iti obispo mi. Into numay nga tawen, sapay kumatay palubos mo, tapno iti kasta, O Apo, daytoy nga iglesiam, daytoy nga ili, ket makitan to pudpudno, O Apo, nga adda ka kada kami, wenno sika, iti mangipangpangulo kada kami. Nang nangrona, ti iglesia mi iti Central, amin, O Apo, nga abuyot mo nga pinilim, nga pinatugaw mo kada iti puspwesto, sapay kumata iting kami panagmaymaysa, tapnon iti anyaman nga aramid nga isut pagayatam, isunto ti masurot, gapu taadda kang kanayon, amang ipangpangulo kada kami. Wenno, Apo, dagitoy nga anak mo, adu dagiti kiddaw, ket sapay kumata ipangag mo, amin dagitoy no anyaman dagita. Dagitoy, O Apo, iti kiddaw mi, itinagan ni Apo mi Jesus, nga isut manubot ken mangisalakan mi. Amen at amen. Agtakder tayo, kakabsat. Iyamaken anak mo, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Kakabsat ko ken ayayatek idaunay. Intayo nga rod, awaten winulak amin itinananay nga bendisyon, ti Diyos sama nga dayay langit. Itikan kanayon nga panangalalwad iti Espiritu na panangisalakan ken ayat ni Apo tayo nga Jesucristo, ket isukuma iti maadda nga kankanayon kada tayo ita ken iti agnanayon nga waninggana. Amen and amen.